Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 5, chang 1. Hiche pon in tobang kaleiset in u hi kiphelha jongle, khut a sah lou, tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kaneiye ti kaheuve. Chang 2. Keiho hiche sunga pengpenga vana kona kachena dingu in chu athoa kivon ding ngaituntuna um kahiuve. Chang 3. Chuchea athoa kakivon tengule sagoh kiuva kaumlou dingu ahi. Chang 4. Kapenpen jiu hi hiche pon ina kachen uva pohgih kapoh jeh jiuva penga kahiuve. Hiche pon beia kaum nom hih uva, hinna chun thitheina hi avallhuma, pon athoa kakisil uva, kakivon theina dinguva kapen jiu ahi. Chang 5. Chule chuche dinga eigoa chu Pathen ahi, khamgahna a lhagao eipeuva chu ahi. Chang 6. Hijeh a chu lungngama kaum jingu ahi. Chule hiche tahsa ina kachen laiseuva hi Pakaiya kona gamla chenga kahi ti kaheuve. Chang 7. Ajeh chu keiho tahsan vanga chona kahiuve, polam mutheiya chon kahipouve. Chang 8. Lungngama kaumu ahi, tahsa a umlouva, Pakai koma um kanom jouve. Chang 9. Hijeh a chu ina umu jongleng, umhih jonguleng, kadoiyu chu ama lunglhaina a um kahatup tenu ahi. Chang 10. Mitinin tahsa athilbol apha hile, ase hile, athilbol dungjui cheh a atohman asan cheh theina dinga, eiho ibonchauva Christa thupi tanna anga chu ikilah cheh dingu ahi. Kichamna kinbol. 11. Hijeh a chu Pakai kichat jeh kahet jeh uva miho kajol leu ahi. Ahivangin Pathen anga kilang jingin kaumnauve. Chule nangho se le pha hetna a chu kakilang jingui tin kakinemui. 12. Nangho henga keiho kichang vahchoi kit kahiuvem? Chutia ahipoi. Lungthim thua hilouva kamsung lama kisongte chu nadonbut theina dinguva, keiho lama kisonna naneina dinguva lungthim kapeh joh nahibouvui. 13. Kangol ule Pathen a ding kahiuvin, kachihthei ule nangho a kahiuve. 14. Christa ngailutna chun kachamlouva eisolu ahi. Hiti hin kagelui, mi jouse thikhela khat athia ahile, mi jouse chu athia ahitai. 15. Chule ahingho chu amaho dinga hing hitalouva, athikhel uva thia thoukit pa ding joh a hing ahi theina dinguva, mi jouse thikhela thia ahi. 16. Chuti ahi jeh chun tukal a lhah in tahsa lam dola koima kahetapouve. Chuti chu ahin, masangin Christa chu tahsa lam dolin hejonguleng, tua kalin hetapouvinge. 17. Hijeh chun koi hile Christa a um chu akisemthah ahi. Alui chengse chu amanggama ahitai, veuvin, athah ahitai. 18. Ahivangin Christa vanga ama le eiho eisuchama Pathen in chuche kichamna thu lhacha le a chu eipansah u ahin, hiche Pathen a kona chu hiti ima jouse hung kon ahi. 19. Hiche kichamna thu chu Christa a Pathen uma vannoi leiset mite themmona a sunlouva amatoh kichamna abol joh ahi. Chule chuche kichamna thu chu keiho eipehdoh u ahi. 20. Hiche jeh a chu Pathen in keiho lengpalai a eipansah uva, keiho a kona chamna athum ahin, keiho Christa dinga palai kahiuve. Christa dinga kathumnau hiche ahi, Pathen toh kichamun. 21. Ama a chu Pathen chonphatna ichan theina dinguva, chonset helouhelpa chu eiho khela chonse a asem ahitai. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.